האלטן אות ג' אין מאמר. פון אנפאנג אות ג'. איז לאמיר נאר אביסל מסכם זיין וואס מ'האט גערעדט אין אנפאנג מאמר, פאר וואס מ'גייט ווייטער. מ'האט אנגעהויבן די מאמר אז ס'איז דא, וואס איז דער ענין פון מצוות אחדות השם? ס'איז דא א מצוה פון אמונת אלוקות, גלויבן אין דער אייבערשטער, דערנאך איז דא א צווייטע מצוה, א באזונדערע מצוה, פון מצוה פון אחדות השם. און וואס איז די חילוק צווישן די צוויי מצוות? איז ווי מ'לערנט גאר בפשטות, איז השקפה ראשונה איז בפשטות איז אז וואס מצוות אמונת אלקות איז פשוט מ'דארף גלויבן אין דער אייבערשטער, אז עס איז דא א אייבערשטער. דערנאך מצוות אחדות השם איז אז מ'דארף גלויבן אז דער אייבערשטער איז נישט מורכב פון חלקים חס ושלום, ס'איז אז ער איז ער איז חד, ער איז אחדות, אחדות פשוטה, האט נישט חלקים שונים. נישט אזוי ווי א גוף וואס איז צוזאמען געשטעלט פון חלקים שונים, דער אייבערשטער איז איין נקודה פשוטה, אזוי לערנט מען בפשטות, אבער צמח צדק האט געזאגט מ'קען נישט לערנען אזוי, פארוואס? ווייל דאס וואלט געווען גוט אויב די מצוה פון אמונת אלוקות איז געווען פשוט גלויבן אין די עצם זאך אז ס'איז דא א אייבערשטער אז ער איז פאראן, אבער מ'קען דאך נישט לערנען אזוי די מצוה פון אמונת אלוקות, ווי דער אברבנאל זאגט שוין, מ'קען נישט לערנען אז דאס איז די מצוה פון אמונת אלוקות, פארוואס? ווייל א מצוה איז טייטש אז ס'איז שוין דא עימיצער וואס אין אים גלויבט מען, וואס צוליב דעם וואס מ'גלויבט אין אים איז מען מקיים זיינע מצוות, אז ס'איז נישטא אין וועם, פארוואס זאל מען פארוואס זאל מען מקיים זיין די מצוה אויב מ'גלויבט נישט אין די מצווה? מוז מען זאגען אז ס'איז שוין דא א מצוה פאר דעם וואס ס'קען נישט זיין די מציאות פון א מצוה קען נישט זיין אן דער ענין פון אמונת אלוקות ס'קען נישט זיין א מצוה איינע פון די מצוות אז מ'זאל גלויבען אין דער אייבערשטער דאס איז דאך א זאך פאר דער גאנצער ענין פון מצוות איז דאך דאס וואס וואס מ'גלויבט אין דער אייבערשטער איז וואס איז יעדע מצוה פון אמונת אלוקות די מצוה פון אמונת אלוקות איז על כל פנים על פי חסידות די מצוה איז צו גלויבען אז דאס וואס ס'איז דא א אייבערשטער נישט סתם וואס ער איז שלימות פון אלץ מיט אלע מעלות, נאר ער איז העכער פון די גאנצע גדר פון שכל, די גאנצע גדר פון מעלות, פון שכל, פון הגדרה, ער איז העכער פון דעם, ער האט באשאפען אלע הגדרות, ער איז העכער פון די גאנצע ענין פון הגדרה, דאס איז די מצוה פון אמונת אלוקות, איז אויב דאס איז די מצוה פון אמונת אלוקות, איז קומט דאך אויס בדרך ממילא שוין מובן אז ער אליין איז נישט מורכב פון חלקים, דער אייבערשטער אליין איז נישט מורכב חס ושלום, ווייל אויב ער איז העכער פון אלע גדרים, הרכבה קען נאר אנהייבן ווען מ'רעדט שוין וועגן גדרים שונים קען מען שוין רעדן אז אז ס'איז דא א זאך וואס איז צוזאמענגעשטעלט פון פארשידענע גדרים פארשידענע מעלות אז ער איז העכער פון די גאנצע ענין פון מעלות נישט די טייטש אז וואס איז דער אייבערשטער שלימות החכמה חסד וכו' העכער פון די גאנצע ענין פון חכמה פון חסד מ'קען נישט מ'קען נישט מגדיר זיין וואס ער איז ער איז העכער פון די גאנצע ענין פון הגדרות ווי שייך בכלל די מציאות פון הרכבה זאגן אז ער איז מורכב פון חלקים נישט שייך אזא זאך. איז קומט דאך אויס אז שוין די מצוה אמונת אלוקות איז שוין כולל אין זיך אז די אמונה אז דער אייבערשטער איז נישט מורכב פון חלקים. איז אויב אזוי פרעגט זיך די שאלה וואס איז די מצוה פון אחדות השם? איז האט מען געזאגט אז די נקודה איז איינע, ס'הייסט די מאמר איז איז געבויט אז ס'איז דא דריי ביאורים מיט דעם אבער די נקודה איז איינע, וואס איז די נקודה? אחדות השם איז נישט וועגן דער אייבערשטער אליין נאר וועגן זיין יחס צו די וועלט, וואס איז די יחס פון אלוקות מיט וועלט? אין דעם איז געווען דריי ביאורים, ס'איז דא על פי פשט, על פי סוד, על פי קבלה, און על פי חסידות, וואס דאס איז וואס מען גייט לערנען אין אות ג'. ס'איז על פי פשט, דער ענין פון מצות אחדות השם איז צו גלויבען אז ס'איז נישטא, נישטא, העט די שלילת השיתוף, איז מען שולל די ענין פון שיתוף, דאס הייסט, אפילו אז איינער ווייסט אז דער אייבערשטער איז נישט מורכב פון חלקים און ער איז למעלה פון אלע גדרים, אבער ס'קען זיין אז ער האט געוואלט, ער האט באשאפן די וועלט אין אזא וועג אז ער האט געגעבן אן אנדערע כח, כח להנהיג די וועלט. עס איז נישט א, פארשטייט זיך אז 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 ער איז אז ער איז דער מנהיג פון די וועלט אז אן אים קען דער כח נישט האבן קיין שליטה אויף די וועלט און דער אייבערשטער קען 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 זיך אריינמישן כביכול און און זאגן אז ס'זאל נישט זיין לפי יענע כח, ס'הייסט למשל אז דער ענין פון טבע, אזוי ווי מ'האט גערעדט, דער ענין פון טבע. יעדער איינער פארשטייט אז דער אייבערשטער איז למעלה מהטבע, אז אויב ער וויל מאכן א נס, קען ער צוברעכן די טבע, און אויב ער וויל אז איינער זאל נישט באקומען פרנסה ווייל עס קומט אים נישט מצד די כ'ווייס ער האט געטאן עבירות לאמיר זאגן חס ושלום, דער אייבערשטער וויל נישט אז ער זאל האבן פרנסה, איז אפילו אויב על פי חוקי הטבע וואלט געדארפט זיין אז ער זאל יא באקומען פרנסה, פארשטייט זיך אז אן די ברכת השם וועט ער נישט האבן קיין פרנסה, דאס איז מובן בפשטות, אבער ס'איז מער ווי דעם. דער ענין פון שלילת השיתוף מיינט אז ס'איז נישטא קיין כח וואס האט אן אנדערע כח, ס'הייסט דער ענין פון טבע איז בכלל נישט קיין ענין. נישט די טייטש אז א מענטש טוט מער השתדלות אין טבע באקומט ער מער. דער אייבערשטער האט געוואלט מען זאל טון השתדלות אין טבע, אזוי האט ער געוואלט, אזוי ווי אזוי ווי כאילו נעמען דער אייבערשטער האט מצווה געווען אז וועסט שפרינגען דריי מאל, יעמאלט וועל איך דיר געבן פרנסה, אבער די שפרינגען מיט די פרנסה האבן נישט קיין שייכות זה לזה, נישט די פשט אז די שפרינגען גיט די פרנסה, דער אייבערשטער גיט עס אינגאנצן, ער האט געזאגט דארפסט טון כך וכך, אן דעם וועל איך דיר נישט געבן פרנסה. עס איז נישט די טייטש אז אז די טבע אליין האט א שייכות צו די פרנסה, נישטא קיין אנדערע כח וואס האט א וואס גיט וואס איז מנהיג די וועלט אויסער דער אייבערשטער אליין. מילא אז א מענטש איז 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 מרבה אין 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 פרנסה, ער טוט מער השתדלות'ן, ער וועט ער נישט האבן מער פרנסה דורך דעם. וויפיל דער אייבערשטער וויל וועט ער האבן, אז ער וועט נאר מאכן די כלי וועט ער האבן, עס איז נישט נישטא קיין ענין להרבות אין דעם. דאס איז געווען די די נקודה א', שלילת השיתוף. יא. נאך האט מען געלערנט על פי קבלה. וואס איז געווען על פי קבלה? ער פרעגט וואס וועט זיין אז וואס וועט מגרע זיין, יא דאס איז מ'קען מ'קען עס הייסט ס'איז נישט קיין גירעון בעצם אבער עס איז דא נאך אסאך שלבים, אז מ'וועט גיין על פי פשט דאס מיינט דאס איז א שלילה פון פון זיין פון זיין שלימות, אמת ובלי גבול מיינט אז ס'נישטא קיין זאך אויסער אים, ס'וועט זאגן אז ס'איז דא נאך א כח אויסער אים. וואס? ער האט עס געגעבן. אבער אפילו אז ער האט עס געגעבן, קומט דאך אויס אז ס'איז דא א ארט כאילו וואס איז נישט ער. אז מ'וועט גיין טיפער, קען מען זאגן אז דאס איז באמת נישט קיין שלילה פון זיין פון זיין שלימות. אבער עס דארף מען אפשר פארשטיין פארוואס נישט. אבער דער אייבערשטער האט נישט געוואלט, דער אמת על פי חסידות די ווארט איז, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט דירה בתחתונים. דאס אז ער האט געוואלט א וועלט איז נישט אז ער האט געוואלט ס'זאל זיין עפעס א נפרד'דיגע זאך. ער האט געוואלט אז מ'זאל מגלה זיין אין וועלט גופא אז אלץ איז אלוקות. איז ממילא. איז עס פאסט נישט צו זאגען אזא זאך אז אז ס'איז דא באמת א זאך וואס איז נישט אלוקות, דאס איז היפך פון וואס פון די גאנצע מטרה פון וועלט, דאס הייסט וואס דער אייבערשטער האט געוואלט פון וועלט איז נישט אז ס'זאל זיין טאקע א ענין נפרד, ס'זאל זיין א זאך וואס א ארט וואס איז מצד זיין גדר זעט זיך אויס אז ער איז א דבר נפרד, אבער מ'איז מגלה אין אים דער אמת אז ער איז ער איז בטל צו די אייבערשטער. איז אין אנדערע ווערטער איז דא אסאך שלבים, אז מ'וועט לערנען גאר בפשטות קען מען פארשטיין פארוואס ס'איז א סתירה צו צו די לאגישע הבנה פון וואס אלוקות איז, אבער מ'וועט גיין טיפער, על פי חסידות קען מען שוין באמת מסביר זיין פארוואס דאס איז נישט קיין סתירה, אבער יעמאלט וועט מען שוין אנהייבן בדרך אמונה אז איז קבלה בידינו אז אזוי איז עס, דער אייבערשטער האט נישט נישט געוואלט אז עס זאל זיין באופן כזה, ער האט דווקא געוואלט אז אלץ זאל יא זיין בטל צו אים, נישט אז עס זאל זיין כאילו א זאך וואס איז נפרד פון אים. אקעי, אבער אבער דערנאך האט מען געלערנט על פי קבלה, וואס איז על פי קבלה? על פי קבלה האט מען געלערנט אז די ענין פון אחדות השם, יא יא יא. איך טראכט יעצט אזוי אז אויב דער אייבערשטער האט געמאכט א שולחן ערוך פאר די משפחה איז לכאורה משמע אז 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 די טבע האט יא א כח. פארוואס? ווייל אז דער חושן משפט זאגט אז אויב איינער האט גע'גנב'עט דארף ער צאלן כך וכך. אקעי. פשט אז דער מענטש האט געקענט עפעס טון אן דער רצון השם. דאס איז א שאלה וועגן בכלל עבירות. וואס דארף ער גיין צו חושן משפט? ווי קען א מענטש טון אן עבירה בכלל? הלוואי אז האב איך נישט געלאזט טון, איך ווייס נישט אבער. פארוואס ווי קען מען טון אן עבירה בכלל? דאס איז היפך רצון השם. יא אבער איך פארשטיי, מען קען דאס פרעגן וועגן יעדער עבירה, אז אלץ פירט דער אייבערשטער, עס איז נישטא קיין זאך וואס קומט אן דער וואס דער אייבערשטער וויל, ווי קען זיין א ענין פון עבירה? דאס איז א גרויסע שאלה, דאס איז א שאלה פון, דאס איז די שאלה, דער רמב"ם פרעגט שוין די שאלה וועגן בחירה וועגן הבחרה. וואס? נא, עס איז נישט, האט נישט קיין קאנטראל בכלל נישט. יא. יא, וועט איר פרעגן א שאלה ווי קען א איד טון אן עבירה? דאס איז א סתם א שאלה, דאס איז א באזונדערע שאלה, דאס איז דאס דארף דאס איז א גוטע שאלה, אבער דאס איז א. ס'איז גארנישט. ס'איז נא, ס'איז א זאך, דער אייבערשטער האט געוואלט אז א איד זאל מאכן א כלי דורך טבע, ס'הייסט ער דארף טון א זאך וואס על פי טבע פאסט אז דורך דעם זאל האבן פרנסה, אבער ס'איז נאר ווייל וואס גלאט אזוי דער אייבערשטער האט געוואלט מ'זאל עס טון אזוי, ווי איך האב געגעבן פריער א דוגמא, אזוי ווי לו יצוייר דער אייבערשטער וואלט געזאגט אז מ'דארף שפרינגען כדי צו באקומען פרנסה, מ'דארף עס טון, מ'דארף מאכן השתדלות אין טבע, אבער ס'איז נישט, ס'האט נישט קיין שייכות צו די פרנסה וואס מ'באקומט, פרנסה וואס מ'באקומט האט נישט קיין שייכות צו די עניינים על פי טבע, ס'איז נאר ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט זאלסט מאכן א כלי. אויב דו טוסט שוין מער ווי דער אייבערשטער האט געזאגט, שוין אייגענע עניינים, ביסט מרבה אין דעם, טוסט מער ווי מען דארף טון על פי טבע, ווייל דו מיינסט אז אויב מען איז מרבה איז על פי טבע וועט מען האבן נאך, דאס איז שוין נישט ריכטיג, דאס איז היפך האמונה. אקעי. דערנאך האט מען געזאגט אז וואס איז על פי קבלה? על פי קבלה די ענין פון אחדות השם איז ווייטער בנוגע, אלץ אין אחדות השם איז בנוגע צו ווי וואס זיין יחס איז צו וועלט, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, מצד דער אייבערשטער איז סובב כל עלמין. דא ווי ער איז העכער למעלה למעלה מכל הגדרים, דאס איז א חלק פון מצות האמנת אלוקות. דער אייבערשטער איז העכער פון וועלט אינגאנצן, שולל מציאות פון עולמות, אז די גאנצע ענין פון מעלות איז גארנישט תופס מקום לגבי אים. אבער מ'וואלט געקענט מיינען אז דאס איז אלץ ווי ער איז בעצם, אבער ער האט זיך מצמצם געווען צו אריינגיין כביכול אין אזא ציור, וואס לגבי דעם ציור איז יא דא א תפיסת מקום אין וועלט, און יא דא א חשיבות צו וועלט. והא ראיה זעסט דאך אז ער באלעבט עולמות אין אזא אופן אז ס'איז דא אז ס'איז דא למעלה מעלה, ס'איז דא מעלה מטה, ס'איז דא ד' עולמות, ס'איז דא דומם צומח חי מדבר, ס'איז ווי גערעדט באריכות, דאס ווייזט אז אז ס'איז נישט א ס'איז נישט אין אן אופן ורצון שלמעלה מטעם ודעת, ס'איז נישט די פשט, די פשט איז ער באלעבט יעדע זאך לפי ערכו, ווייל ס'איז ווייל ס'איז דא א אור דא וואס איז בערך דער עולמות וואס רעכנט מיט די וועלט, רעכנט מיט וואס ער וואס ער באשאפט, האט יא תפיסת מקום, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען, אזוי איז עס טאקע, ס'איז דא א דרגה פון ממלא כל עלמין, איז איז קען איך מיינען אז אויב אזוי לגבי דעם דרגה פון ממלא כל עלמין איז טאקע דא א תפיסת מקום אין וועלט, ס'איז לגבי די חיות פון וועלט לפועל ממש, די דרגה פון וואו ביי אוודאי אז דער אייבערשטער בעצם איז העכער ווי דעם, אבער ער האט זיך מחליט געווען זיך מצמצם זיין, און לגבי דער דרגה המצומצמת האט די וועלט יא א תפיסת מקום, יא אזוי אזוי וואלט מען געקענט מיינען. איז קומט דער ביאור על פי קבלה און זאגט אז ניין, ממלא און סובב איז באמת חד, ממלא איז סובב, ס'איז נאר, אזוי מען דארף נישט איבערחזר'ן יעצט די גאנצע אריכות, אבער דאס איז נאר לגבינו, רעדט וועגן צוויי באזונדערע דרגות, עס הייסט עס אז ווייל מען וויל ארויסברענגען אז ער האט ביידע עניינים, ער האט אין זיך סיי דער ענין פון ממלא סיי דער ענין פון סובב, קומט דאך אויס אז אויכעט לגבי די אור המצומצם כביכול, דאס איז אור הסובב, און וויבאלד אז לגבי אור הסובב הייסט עס די וועלט האט נישט קיין תפיסת מקום, הייסט עס אז לגבי אור הממלא האט די וועלט אויך נישט קיין תפיסת מקום, ווייל דאס איז אור הסובב. איז ממילא קומט דאך אויס אז אפילו לגבי דער אור, די דרגה פון אלוקות וואס גיט חיות אין וועלט, איז דער וועלט מושלל בתכלית, האט נישט קיין ערך, ער איז, ער בלייבט למעלה מעלה ממנו. ס'איז ווייטער א ווארט פון די, דאס איז דאס וואס וואס דער אייבערשטער איז, אז ער איז למעלה מעלה מעולמות, דאס איז א חלק פון מצוות האמנת אלוקות, אבער מ'דארף גלויבען אז דער אייבערשטער איז נישט נאר אור הממלא כל עלמין, נישט נאר א א שלימות פון אלע מעלות, א זאך וואס האט נאך א קשר צו אונזערע וועלט, ער איז למעלה מעלה פון אלע עניינים פון אונזערע וועלט. דאס איז א חלק פון מצוות האמנת אלוקות. אבער מצוות אחדות השם זאגט אויכעט ביחס ווי ער איז ווי ער איז זיך מתייחס צו וועלט. אפילו אז ס'איז דא אזא זאך אז ער האט זיך יא מצמצם געווען פון מער ווי ער איז ער איז זיך מצמצם געווען כלפי ביחס צו ווי ער איז בעצם, כדי צו קענען געבן חיות צו וועלט, אפילו דארטען איז ער איז די וועלט אויכעט נאר גארנישט, האט ער זעלבע האט ער די זעלבע יחס פון שלילה צו וועלט. יא מען כאפט? דאס איז דאס הייסט דאס איז ווייטער א נאך א שלב אין דער אייבערשטער'ס יחס צו די וועלט, יא מצד די דאס איז על פי קבלה. איצטער אין סעיף ג' וועט ער גיין און מסביר זיין די דריטע אופן, דער אופן על פי חסידות. ס'איז מובן, דאן דארף מען מבאר זיין, כ'מיין ס'איז א דבר פשוט, דאס וואס מ'האט געלערנט ביז איצטער, סיי על פי פשט און סיי על פי סוד, איז אויכעט געווען על פי חסידות. דאס איז נישט, ס'הייסט די אלע ביאורים, מ'האט לערנט שלילת השיתוף, איינער לערנט שלילת השיתוף, פשוט לערנט ער וועגן מאכן א נאך א געטשקע, ער לערנט נישט ווי מ'האט מסביר געווען יעצט למשל די ענין פון טבע, כ'מיין אין דעם מאמר האט עס נישט האט ער נישט מרחיב געווען, אבער די אנדערע מאמרים זענען מרחיב וועגן דער נקודה פון טבע למשל, יא? איז ער, דאס איז נישט א, מ'לערנט עס נישט אין אנדערע ספרים, דאס איז א אויפטו אויכעט פון חסידות. על דרך זה די עניינים פון סוד וואס מ'האט געלערנט, אויסער דעם וואס אז איינער וועט לערנען אין די זוהר און וועט לערנען אז ס'שטייט אז הוי' ואלקים כולא חד, וועט עס זיין סתם ווערטער, ס'איז נישט אין חסידות האט עס מקרב געווען צו שכל האנושי, אויסער דעם אז ס'איז דא אסאך מער עומק אין ענינים, אסאך פון די ענינים וואס מ'האט מסביר געווען איז לאו דווקא איז אין קבלה דאס אלץ קלאר, דאס איז אין חסידות האט געבראכט א צוגעלייגט א נייע עומק אין דעם, אבער די אלע, די חילוק איז אזוי, ס'הייסט חסידות גיט, אזוי ווי דער רבי רעדט אין קורצע ענינים של תורת החסידות, דער וואס האט געלערנט חסידות גיט, היות אז חסידות איז א ענין עצמי, גיט ער חיות אין אלע חלקי התורה, פשט רמז דרוש און סוד. מילא פארשטייט זיך אז ווען מ'לערנט א ענין פון פשט על פי אין חסידות האט עס אן אנדערע עומק, אן אנדערע קוק, אויכעט א ענין אין סוד. דערנאך איז דא אבער וואס, דערנאך איז דא דער ביאור על פי חסידות אליין, דאס הייסט, ווען מ'רעדט עניינים אין פשט אדער מ'רעדט עניינים אין קבלה, בלייבט אלץ ס'איז דא וועלט און ס'איז דא אלוקות. מ'רעדט וועגן די יחס פון וועלט צו אלוקות. ס'איז דא וועלט און ס'איז דא אלוקות. שאלה איז וואס פאר א יחס האט וועלט און אלוקות. אויב מ'רעדט על פי פשט, וואס פאר א אופן פירט דער אייבערשטער די וועלט. אויב מ'רעדט על פי קבלה, איז מרומם די אייבערשטער אסאך מער, וואס פאר א יחס האט ער, וויפיל תפיסת מקום, וויפיל חשיבות האט די וועלט לגבי דער אייבערשטער. דאס איז אלץ, מ'רעדט וועגן צוויי זאכן, וועלט און אלוקות. די נקודה פון חסידות איז אז ס'איז בין עוד מלבדו, אז ס'איז נישטא אויסער די אייבערשטער גארנישט, נישטא קיין אנדערע מציאות אויסער די אייבערשטער, די וועלט איז בטל צו אלוקות, דאס איז די נקודה פון חסידות. איז אוודאי חסידות האט צוגעגעבן אויכעט אין קבלה און אין פשט א גרויסע עומק. ווען מ'לערנט וועגן די יחס פון וועלט צו אלוקות איז דא א גרויסע עומק. דערנאך איז דא די נקודה פון חסידות אליין, דאס איז וואס מ'גייט לערנען יעצט. איז וואס איז אז אז וועלט אליין איז נישט קיין מציאות בכלל. נישט נאר אז ס'איז צוויי זאכן, נישט נאר ס'איז דא ווי מ'דארף ווי וואס איז די יחס פון אלוקות צו וועלט. דאס איז דאס איז וואס okay, so לאמיר לערנען יעצט אינעווייניג אביסל. פי עמק יסוד הבעל שם טוב נשמתו עדן בזוהר הקדוש יתפרש ענין זה ביותר הפלא ופלא בביאור ענין היחוד, ס'איז די גאנצע ענין פון יחוד וועט מען פארשטיין אויף א גאר אן אנדערע אופן, ווען מען זאגט אז הוי' ואלקים כולא חד, איז ס'נישט נאר א ענין אין אלוקות, ס'איז אסאך מער ווי דעם, לבד היחוד בשפע אלוקות כנל, עוד זאת שאין עוד ממש אפילו בנבראים, אפילו אין נבראים איז אויכעט אין עוד. וואס מיינט אפילו נבראים? דאס הייסט, ווען מען רעדט למשל על פי קבלה וואס מען האט גערעדט ביז איצטער, פארשטייט זיך אז מצד סובב כל עלמין, די וועלט איז א זאך, די וועלט האט א חשיבות, די וועלט איז גארנישט לגבי סובב כל עלמין. וואס איז די וועלט? עס האט נישט קיין תוכן, עס האט גארנישט קיין תוכן. די וועלט איז נאר וואס היות אז די אייבערשטער האט געוואלט איז געווארן א וועלט, אבער עס האט נישט קיין תוכן. ס'איז אמת אז די וועלט האט נישט קיין תוכן, דאס איז מצד אלוקות, לפועל ממש האט ער באשאפן א וועלט, איז אין הכי נמי, וואס איז די גדר פון די וועלט לגבי די מקור אז ער האט נישט קיין תוכן, אבער וואס איז געווארן? א זאך. ס'איז נישט א זאך מיט א תוכן, נישט די פשט אז ביחס צו זיין מקור האט עס האט ער עפעס עפעס א תוכן, אבער ס'איז געווארן עפעס אויסער אים, ס'איז געווארן, ער האט באשאפן, א בורא און א נברא, אז ער באשאפט הייסט אז ס'איז געווארן עפעס אויסער אים. דער זאך אויסער אים איז כאין ואפס, ס'האט נישט קיין חשיבות, ס'איז גארנישט. ס'איז מער ווי דעם, היות אז ער האט עס באשאפן מצד א דרגה וואס האט נישט קיין חשיבות, איז באמת מצד תוכנו האט ער נישט קיין חשיבות, די זאך וואס ער האט באשאפן. אבער מ'קען נישט זאגן אז ס'איז נישט קיין צווייטער זאך, אבער ס'איז א צווייטע זאך וואס האט נישט קיין תוכן, ס'האט נישט קיין חשיבות. אדער מצד ממלא כל עלמין, מצד ממלא כל עלמין איז על דרך ווי מ'זאגט מה נשמה ממלאת הגוף, אף הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם. ביי א נשמה און א גוף איז דער גאנצער תוכן פון דער גוף איז די נשמה. מען קוקט אויף א מענטש, מען קוקט נישט אויף זיין גוף, מען קוקט אויף א מענטש. ס'איז נישט די טייטש אז מען קוקט אויף די פלייש און פלייש און ביינער, מען קוקט אויף א מענטש. פארוואס? ווייל ווען די בשעת וואס די נשמה איז דא אין די גוף, איז דאס ווערט דאס דאס נעמט אים איבער, דאס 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 בייט די גאנצע תוכן, דאס איז זיין תוכן יעצט, די תוכן איז נשמה, די תוכן איז איז מצד ממלא כל עלמין, די תוכן פון וועלט איז דער חיות אלוקי. אבער די נישט די פשט אז די גוף אליין איז די נשמה. דער גוף איז א גוף, אז די נשמה וועט אוועק גיין פון דער גוף, וועט בלייבן א גוף, לאחר 120 בלייבט א גוף. ווי אין די לשון פון די פריערדיגע אבות המאמרים רופט מען עס מהות ומציאות. די מהות פון דער מענטש, פון א מענטש איז זיין נשמה, די מהות פון די גוף איז די איז די נשמה, אבער די מציאות פון די גוף איז איז פלייש און ביינער. ס'מאכט ס'בייט די נשמה בייט אז זיין מהות זאל זיין אן אנדערע מהות, אבער ס'מאכט נישט אז ער בלייבט א באזונדערע מציאות בלייבט ער. יא, וועט נישט זאגן אז עס איז נישט קיין באזונדערע מציאות. איז, ס'הייסט, סיי מצד סובב, סיי מצד ממלא, איז דאס אלץ, אלץ עניינים פון ווי בטל איז ער לגבי די אלוקות, אבער וואס איז ער אליין? ער אליין איז א זאך אויסער אלוקות. איז דאס איז דער אויפטו פון די בעל שם טוב, בעל שם טוב זאגט אז אפילו מצד נבראים, אפילו אזוי ווי די לשון וואס ער זאגט, אפילו, שאין עוד ממש אפילו בנבראים, ס'הייסט, אין קבלה איז מצד סובב כל עלמין, מצד דרגת הסובב איז אין עוד, ער קוקט נישט אויף די וועלט אלס א מציאות, אבער מיט וואס איז די נברא אליין איז יא א זאך אויסער אים, איז יא א באזונדערע זאך, מצד די חסידות ווי מ'וועט מסביר זיין איז דאס אין עוד אפילו מצד די נבראים אליין. דאס איז די נקודה פון בעל שם טוב. ס'איז דען אין נגלה רעדט מען אלץ וואס ווען מ'רעדט וועגן דער אייבערשטער רעדט מען וועגן א בורא עולם, וועגן א שליט אויף די וועלט, איז ווען מ'וויל רעדן וועגן אחדות השם, רעדט מען אין וואס פאר א אופן איז ער שולט אויף די וועלט. אין קבלה איז מען מרומם די אייבערשטער אסאך מער, לא זהו עיקר אלוקות מה שמהווה עולמות, ווי די לשון איז אין לשון לקוטי תורה אסאך מאל. זאגט מען ניין, פארקערט, דער אייבערשטער איז באמת סובב כל עלמין, מצד סובב כל עלמין איז ער נישט נאר אז ער האט קאנטראל אויף די וועלט, ער פירט די וועלט. נישט נאר אז ער פירט די וועלט אזוי ווי מען האט גערעדט על פי מצד אחדות השם הם הוא לבדו, ס'איז אסאך מער ווען מ'איז למעלה למעלה פון די גאנצע ענין פון וועלט, און מען האט גערעדט אפילו מצד די דרגה פון ממלא איז דאס אזוי באמת, ווייל ממלא איז סובב, יא. אבער איז איז מצד נגלה רעדט מען ווי דער אייבערשטער איז א שולט אויף די וועלט, מצד קבלה מאכט מען דער אייבערשטער אסאך העכער פון וועלט, מצד חסידות רעדט מען אז ס'איז נישטא אויסער דער אייבערשטער גארנישט, איז אפילו מצד נבראים איז עס אזוי. ס'איז נישט נאר אז דער אייבערשטער איז א שולט אין וועלט אדער אפילו העכער פון עולמות, ס'איז אסאך מער, ס'איז די וועלט אליין איז גארנישט לגבי דער אייבערשטער, די וועלט אליין איז בטל צו די אייבערשטער, ווייל אויסער די אייבערשטער איז דארט גארנישט נישטא, אפילו מצד נבראים, נישט נאר מצד אים, מצד נבראים. זאל מען וואס איז וואס איז די ביאור? רצונו לומר. וואס? קומט ער פון סובב, אבער קומט א צווייטע זאך פון סובב, קומט א האט ער באשאפען עפעס, א וועלט, א וועלט קומט פון סובב. וואס? נאכאמאל, מצד סובב איז דער וועלט נישט תופס מקום. נעמט, דער מציאות נעמט זיך פון דארט, אבער וואס איז גוט? ער האט נישט קיין ערך, אז מען וועט אפשאצן וואס איז זיין ערך, איז האט ער נישט קיין ערך, אבער לפועל איז געווארן א זאך וואס איז נישט אמת. אליבא דאמת עס איז נישט אזוי, ווייל מיר לערנען חסידות ווייסן מיר אז דער אמת איז נישט אזוי, אבער דאס האט מען נישט גערעדט דערווייל. דערווייל האט מען גערעדט פון די גדר פון, ווי דארף מען קוקן אויף די גדר פון וועלט ביחס אלוקות. וואס פאר א ס'איז א מציאות, א זאך וואס איז תופס מקום, א זאך וואס נישט תופס מקום. אבער מען רעדט וועגן א צווייטע זאך. דא גייט מען זאגן אז אפילו מצד די וועלט איז עס אזוי, ס'איז נישטא קיין אנדערע זאך אויסער דער אייבערשטער. אקעי, רצונו לומר, שעל פי האמת אין הנבראים בחינת יש ודבר כמו שנראים אנחנו בעינינו, די וועלט איז נישט קיין יש, אזוי ווי עס קוקט אונז עס קוקט אויס ביי אונז, וזהו אצלינו. שאיננו רואים חיות אלוקות, מיר זעען נישט די חיות אלוקות, ממילא איז ביי אונז קוקט אויס די וועלט אלס א יש ודבר, אבל לגבי חיות אלוקות המחיותנו, אבער ווי ס'איז מצד דער אמת, איז באמת איז אז אנחנו בטלים במציאות ובבחינת אפס ממש, זענען מיר אינגאנצן גארנישט, אפס ממש, כזיו השמש כשהוא בגוף כדור השמש. מיר זענען גארנישט, אזוי ווי די זיו השמש כשהוא בגוף כדור השמש כמו שכתוב בליקוטי אמרים חלק ב', אזוי ווי ס'שטייט אין שער היחוד והאמונה שאילו ניתנה רשות לעין לראות כו', אז אויב מען וואלט געהאט נאר רשות לעין לראות, וואלט מען גלייך געזען אז דער וועלט אליין, נישט נאר אז מצד דער אייבערשטער ווי ער קוקט אויף די וועלט, אז די וועלט אליין איז גארנישט, איז נישט קיין מציאות בכלל. פארוואס? ווייל אזוי ווי זיו השמש בשמש. אקעי, וועט איבערחזר'ן אביסל די תוכן וואס שטייט. כאטש מען לערנט דאך די עניינים יעצט, יא? מען האט געלערנט יעצט שער היחוד והאמונה? מען האט פריער געלערנט, אקעי. איבערחזר'ן אביסל תוכן ווייל ער ברענגט עס דא נאר צו פארשטיין. וואס? חסידות האט מען געלערנט יעצט, יא? יא. אבער פארדעם, איך וויל נאר מבאר זיין איין זאך, איך וויל נישט אריינגיין אין דעם, איך וויל נישט מאריך זיין אויף דעם, עס איז נאר נאר פשוט מצד די חשיבות הענין, עס איז וויכטיג צו וויסן אז אז ווען מען רעדט דא וועגן דער ענין פון ביטול העולמות, אז ער איז כאפס ממש, כזיו השמש בשמש, דאס איז זייער אנדערש פון אלע עניינים וואס מען האט גערעדט פריער ווען מען רעדט וועגן יחוד סובב וממלא. יחוד סובב וממלא איז יחוד סובב וממלא, דאס הייסט ממלא איז א ענין אמיתי, סובב ענין אמיתי, און דאס איז נאר וואס דען, מען דארף פארשטיין אז ס'איז נישט צוויי עניינים, נישט צוויי דרגות, ס'איז איין נקודה. לגבי אונז קוקט עס אויס ווי צוויי דרגות, אבער ס'איז איין נקודה, איין ענין. דא רעדט מען נישט וועגן יחוד, מען רעדט אז די וועלט איז אפס ממש, אז ער איז גארנישט, נישט אז ער איז אז ער איז א זאך וואס איז מיוחד, אז ס'איז דא די וועלט, און די וועלט איז אויכעט אלוקות, מיוחד מיט אלוקות. מען טאר נישט זאגן אז די וועלט איז אלוקות, חס ושלום. דאס הייסט די וועלט איז בטל צו אלוקות, ער איז גארנישט באמת, ער האט נישט קיין זאך, ער איז גארנישט. דאס איז די מסתם ווען מען האט געלערנט שער היחוד והאמונה האט מען געלערנט רבי'ס שיחה וועגן אין פרק י', יא? מסתם האט מען געלערנט. רבי איז מסביר דארט אין די חילוק פון די משל ווי ער גיבט דער משל פון אור השמש בשמש אין פרק ג', און די משל ווי ער גיבט עס אין פרק י', ווייל אין פרק י' רעדט ער וועגן די יחוד פון ספירות אין אין סוף, און פרק ג' רעדט ער וועגן ביטול העולמות צו עולמות. עולמות, ווען מען רעדט וועגן עולמות רעדט מען וועגן ביטול. ווען מען רעדט וועגן ספירות רעדט מען וועגן יחוד, ס'איז א צווייטע, ס'איז צוויי באזונדערע זאכן. יחוד מיינט אז ביידע, ביידע קצות, ביידע איז אלוקות, יא? אלא מאי, אין אונזערע קאפ קען מען עס קוקן א כאילו ס'איז צוויי זאכן, דארף מען וויסן אז ס'איז איין זאך. ביטול מיינט אז ער איז נישט. נישט אז ער איז, אז ער איז יא און ער איז מיוחד, אז ער איז נישט. אקעי, אבער דאס איז נישט אריין, נישט אריינגיין אין דעם, דאס איז נישט די נושא המדובר דא, נאר וויל מבהיר זיין אז ס'איז נישט אזוי ווי מ'האט גערעדט ביז איצט וועגן יחוד סובב וממלא רעדט מען אויכעט אזוי וועלט מיט אלוקות, דאס איז נישט חס ושלום אזוי זאגן, יא. אקעי. איז איז וואס זאגט ער דאס איז וואס אזוי ווי שטייט אין תניא אז ס'איז איל אז אז ס'איז אזוי ווי די אפס ממש כזיו השמש כשהוא בגוף כדור השמש אזוי ווי די זיו השמש בגוף כדור השמש וואס מיינט זיו השמש בגוף כדור השמש? חזר'ן איבער די נקודות וואס שטייט אין תניא פריער איז דא וואס ער ברענגט נישט שלב א' וואס ער זאגט דארטען ס'איז דאס שלב א' איז אז ער זאגט דארטען אז די וועלט איז באשאפען געווארען איז איז נברא איז נתהווה בכל רגע ורגע דער אייבערשטער באשאפט עס בכל רגע ורגע. במילא איז וואס איז די וועלט? די וועלט איז נישט קיין מציאות פאר זיך, די וועלט איז נאר די חיות אלוקי וואס גיבט אים חיות, ס'הייסט אזוי ווי אזוי ווי די באוואוסטע משל פון זריקת האבן, אז איינער ווארפט א שטיין, ס'איז ס'דא זאכן וואס האבן כח בעצם, ס'דא א זאך וואס טראגט אין זיך א געוויסע כח, ער טראגט אין זיך דער כח, איז קען ער אלעמאל זיין אזוי, אבער א שטיין טראגט זיך נישט טראגט נישט אין זיך דער כח צו קענען גיין מלמטה למעלה, עס איז היפך טבעו, פארקערט ער טראגט זיך ער טראגט עס נישט אין זיך אזא כח, מילא בשעת וואס א מענטש ווארפט א שטיין ווי אזוי גייט ער יע מלמטה למעלה ווי אזוי הייבט זיך עס אויף, נאר מצד דעם ווייל דער מענטש האט אריינגעלייגט דארט אין כח. איז אויב אזוי איז ברגע וואס דער כח וועט וועט נישט זיין דארט וועט ער דארפן פאלן, דערפאר עס ווענדט זיך וויפיל כח מען האט אריינגעלייגט אין די שטיין. געלייגט אריין אסאך כח אין די שטיין קען עס בלייבן קען עס בלייבן דארט אין די לופט פאר א לאנגע צייט, אויב מען לייגט נאר אביסל כח בלייבט עס דארטן זייער זייער קורצע פאר א קורצע וויילע, ברגע וואס די כח גייט קען ער נישט שטיין, קען ער נישט זיין באוויר. ממילא אז מען וועט אריינטראכטן אין דעם נאך מער, איז וואס קומט אויס? אויב דער טייטש איז אז ס'איז נאר ווען די כח איז דארטן קען ער זיין דארטן, קען ער זיין אין די לופט, איז די טייטש איז אז אפילו ווען ער איז יא געווען אין די לופט, וואס איז געווען דארטן? די שטיין איז געווארן א פליענדיגע שטיין, די שטיין האט זיך געביטען, די שטיין איז געווארן אנדערש, ס'איז נתוסף געווארן אין די שטיין עפעס? ס'איז בכלל נישט, נאר די פשט אז ס'איז דא א כח וואס הייבט וואס וואס האלט אים, ס'איז דא א כח וואס האלט אים, איז אלץ די גאנצע צייט איז דער גאנצע זאך דאס וואס ער פליעט איז מתייחס נישט צו אים נאר צו די כח. יא. איז דאס איז ווען מ'רעדט וועגן א שטיין רעדט מען נאר וועגן דער פרט וואס ער פליעט, מ'רעדט וועגן די וועלט איז דאס אסאך מער די גאנצע מציאות פון די וועלט, דאס וואס ס'איז בכלל פאראן א וועלט, ס'איז נישטא קיין עלוליות פאר וועלט פריער, ס'איז נישט די טייטש אז ס'איז שוין דא עפעס א זאך וואס מצד דעם מאנט זיך אז ס'זאל ווערן א וועלט, אזוי ווי שכל מאנט זיך אז ס'זאל ווערן מידות, ס'איז נישטא נישטא קיין עלוליות אין וועלט, די וועלט איז גארנישט, ס'איז נישטא וואס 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 זאל זיין א וועלט, פארוואס איז יע דא א וועלט? נאר ווייל דער אייבערשטער באשאפט די וועלט, אויב אזוי דארף דער אייבערשטער שטענדיג באשאפן די וועלט. דארף עס אלעמאל באשאפן בכל רגע ורגע, לעולם הוי' דברך ניצב בשמים, לעולם, דבר הוי', דאס הייסט דאס וואס דבריו שאמרת יהי רקיע איז דא שטענדיג אין די רקיע, נאר צוליב דעם איז ער קיים, און וויבאלד עס איז אזוי, עס קומט דאך אויס אז וואס איז באמת דער וועלט, נישט נאר ביי די שטיין, נאכאמאל ביי די שטיין איז עס נאר דאס וואס ער פליט איז מתייחס אלעמאל צו די כח, ביי דער וועלט איז אפילו דאס וואס ער בכלל פאראן איז נאר מתייחס צו די כח. דאס הייסט נישטא קיין וועלט באמת, ס'איז דא, ס'איז דא, נישטא קיין וועלט אלס וועלט, ס'איז דא א וועלט מצד דער כח אלוקי. יא, דאס איז דער דער שלב א'. אדער על דרך, על דרך אור השמש, רעדט פארדעם וואס מ'רעדט, וואס ער רעדט דא אור וואס איז כולל אין שמש, אור השמש בכלל, אפילו אור מחוץ לשמש, יא. ס'איז פשוט אז ס'קען נישט זיין אור השמש אן די שמש אליין. ברגע וואס א מענטש איז מפסיק, וואס מען לייגט עפעס א הפסק, א דאך, עס גייט נישט, ס'איז נישטא קיין אור השמש, פארוואס? ווייל דער אור השמש קען נאר זיין בשעת וואס ער איז פארבונדען מיט די שמש, דער גאנצער גדר פון אור השמש אז עס איז דא א שמש איז דא א אור השמש, מילא איז אז מען טראכט אריין אין דעם איז וואס איז פשט? ס'איז נישט דער פשט אז ס'איז דא א אור השמש און ס'איז עפעס א תנאי אז ער דארף זיין אז ס'דארף זיין פארבונדען צו די שמש כדי ס'זאל קענען זיין אור השמש, ס'איז נישט בדרך תנאי. וואס איז אור השמש אז דער שמש איז מתפשט? דאס איז על דרך אדער על דרך ווי א מענטש וואס קוקט אריין אין א שפיגל. בשעת א מענטש קוקט אריין אין א שפיגל זעט מען זיין דמות דארטן. אויב ער וועט גיין אוועק וועט ער שוין נישט זען זיין דמות. און וואס איז דער טייטש? נישט דער פשט אז עס איז בדרך פלפול, מען דארף זאגן אז עס איז כאילו אויב עס איז בדרך תנאי, אויב דער מענטש וועט נישט שטיין דארטן וועט עס נישט קענען זיין, וועט מען נישט קענען זען זיין דמות. די גאנצע זאך פון די דמות לכתחילה איז וואס ער שפיגלט זיך אפ אין די שפיגל. מילא אוודאי אז ער איז נישט דארט קען מען נישט זען זיין דמות, דאס איז נישט א, וויבאלד אז ס'קען נישט זיין אן אים, איז דער הבנה אין דעם איז אז לכתחילה איז עס נאר געווען זיין התפשטות אז דאס וואס ער שטייט דארט, מילא פארשטייט זיך אז אז דאס איז די גדר פון די זאך, דאס איז די גדר פון פון וואס מ'זעט דארט, מ'זעט אים, ווייטער, ס'נישט א צווייטע זאך, מ'זעט אים אין די שפיגל. אקעי. אבער דאס איז אלץ על דרך אור מחוץ לשמש, דער אלטער רבי טוט אויף, פרק ג' אין שער היחוד והאמונה אז ס'איז נאכמער. אז די גדר פון וועלט איז על דרך ווי ער זאגט דא על דרך אור הכלול בשמש, דזיו השמש כשהוא בגוף כדור השמש, ס'איז א טיפערע ביטול, די וועלט איז נאך מער בטל. עס איז אזוי, ווען מען זאגט, למשל מען זאגט אור השמש מחוץ לשמש, יא, אין הכי נמי, וואס איז די גדר פון אור השמש? די גדר פון אור השמש איז אז שמש איז מתפשט, אדער א מענטש וואס קוקט אריין אין א שפיגל, וואס זעט מען? מען זעט דער מענטש, יא. אבער פרעגן אזא שאלה. ס'איז דא למשל דאס וואס מ'דארף קוקן אויף א חפץ כדי צו זען די חפץ, מ'וויל זען א געוויסע חפץ, ס'איז דא די חפץ אליין, ס'איז דא דאס וואס מ'קען זען די חפץ, יא? כדי צו קענען זען די חפץ, וואו דארף מען קוקן? קוקן אויף די חפץ אליין. כדי צו זען אור השמש, דארף מען קוקן אויף די שמש? אדער מען קען זען אור השמש אפילו מחוץ לשמש? אז מען קוקט דירעקט זעט מען אויכעט אור השמש, מען קוקט, מען הייבט זיך נישט אויף די קאפ צו זען די שמש, אז מען קוקט סתם אזוי זעט מען אור, מען זעט ליכטיגקייט, אינמיטן טאג זעט מען ליכטיגקייט. א מענטש וויל זען די אפשפיגל פון א מענטש, א מענטש שטייט אין פראנט פון א שפיגל, עס קומט א ראובן שטייט אין פראנט פון די שפיגל, איז ראובן'ס דמות איז דא אין די שפיגל, שמעון וויל זען יעצט ראובן'ס דמות, דארף ער נישט קוקן אויף ראובן כדי צו זען ראובן'ס דמות, ער קען קוקן אויף די שפיגל און זען ראובן. וואס איז דער טייטש? פארוואס נישט? פארוואס ביי א חפץ למשל דארף מען קוקן אויף די חפץ כדי צו קענען זען דער חפץ? ביי א שפיגל אז מען וויל קוקן אויף ראובן'ס התפשטות, אז מען וויל קוקן אויף ראובן'ס אפשפיגל, דאס וואס ראובן שפיגלט זיך אפ אין די שפיגל, קען מען קוקן אויף די שפיגל. פארוואס? ווייל אין הכי נמי אז וואס איז דא אין די שפיגל נאר ווייטער ראובן'ס התפשטות. אין הכי נמי, אבער אז דו ווילסט זען. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. אין הכי נמי, אוודאי אויב מען זעט א חפץ אין א שפיגל קען מען דארף קען מען קוקן אין די שפיגל, דאס איז די זעלבע משל. איך רעד וועגן אן דעם, דער עצם ענין אז מען קען זען א חפץ. איין מינוט. ער זאגט בכלל אז מען וויל זען א חפץ דארף מען קוקן אויף די חפץ אליין, יא? אקעי. אבער אז מען וויל זען די מענטש אין די שפיגל קען מען קוקן אויף די שפיגל. איי לכאורה די גאנצע זאך וואס מען זעט אין די שפיגל איז ווייטער דער מענטש. ס'איז דער מענטש'ס התפשטות, נישט די פשט די שפיגל האט א נייע זאך דא. ס'איז גארנישט זיך געביטען אין די שפיגל. יא? ס'איז ווייטער נאר די מענטש. דערפאר אויב די מענטש וועט אוועקגיין וועט מען אים נישט קענען זען. איז פארוואס אויב אזוי קען מען קוקן נישט אויף די מענטש צו קענען זען דער מענטש? ביסט דאך ווייטער די מענטש. די טייטש איז, ס'איז ווייטער דער מענטש, אבער ס'איז דער מענטש ווי ער איז אין א צווייטער ארט. דאס איז דער מענטש ווי ער איז מחוץ ממנו. ער אליין, ס'איז דא חוץ פון דער מענטש יעצט, ס'איז דא א גדר פון חוץ פון דער מענטש. וואס איז דא חוץ פון דער מענטש? ווייטער דער מענטש, אבער ס'איז דא א גדר פון נישט אים. דאס הייסט, ער אליין גיט א ארט פאר א זאך וואס איז נישט אים. אור השמש, אור השמש דארף מען נישט קוקן אויף די שמש אליין, מ'קען זען דער שמש דער אור. פארוואס? איי וואס איז אור השמש? אור השמש איז התפשטות השמש. וואס מיינט עס? התפשטות השמש, דער שמש ווי ער איז געגאנגען ארויס פון זיך. ס'איז איצטער דא, מ'קען נישט זאגן אז ס'איז נישטא אויסער די שמש גארנישט. ס'איז איצטער איז דא א זאך נישט די שמש. וואס איז די גדר פון די זאך נישט שמש? ווייטער שמש. אבער ס'איז לפועל ממש פריער אין שמש, ס'איז דא שמש אליין. מיר זאגן אזוי ווי איר זאגט אין די חפץ אליין איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא ווי מ'קען זען דער חפץ, ס'איז דא ווי מ'קען זען דער חפץ אין די שפיגל. דאס וואס מ'קען זען דער חפץ איז אויכעט א פרט, ס'איז דא דער חפץ, ס'איז דא דאס וואס מ'קען זען דער חפץ. ס'איז מ'וועט גיין בעומק הענין, נישט אריינגיין דעם יעצט באריכות, אבער אין עומק הענין איז דאס צוויי זאכן אויכעט. ס'איז נישט דער טייטש אז ס'איז נאר דא דער חפץ, עס איז אז ס'איז דא א חפץ קען מען אים שוין זען. ס'איז בעומק הענין איז דא, טראגט ער אין זיך דער תכונה וואס מ'קען אים זען. אבער דער תכונה וואס ער טראגט אין זיך אז מ'קען אים זען, איז נישט א תכונה וואס איז מ'קען מפריד זיין מיט אים, ס'איז נישט געווארן, ס'איז נישטא אויסער אים גארנישט איצטער, ס'איז דא אים וואס אנטהאלט אין זיך געוויסע תכונות. דערנאך איז דא א צווייטער שלב, ווען מ'זעט אים דער שפיגל, דאס איז ווייטער אים, אבער ווייטער אים ווי ער איז שוין געגאנגען ארויס פון זיך, ס'איז שוין דא נישט אים אויכעט. נישט אים, די גדר פון די נישט אים איז ווייטער אים, אבער דאס איז בפירוש דא אין דקות הענין א זאך נישט אים. ס'קען זיין מ'קען מאכן מער חילוקים צווישן די דוגמאות, אבער כללות הענין אז מ'רעדט וועגן א התפשטות פון א זאך מחוץ ממנו. ווען ער קוקט אין שפיגל? עפעס איז דא פון דמותו, נא, פון דמותו על כל פנים, אין דמותו. אבער לפועל איז עפעס דא. אקעי, אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה, לענייננו דאס איז נישט קיין נפקא מינה, לפועל ממש, אפילו ביי די משל פון די שפיגל און אוועק איז א בעסערע, פארוואס? דער משהו איז ווייטער שמש, איז דאס נישט אור האט נישט קיין מציאות פאר זיך. און אין שפיגל וואס זעט מען? אין הכי נמי, אבער אין שפיגל איז עס אויכעט א מציאות אמיתית, נישט א דמיון, עס איז נישט א דמיון וואס מען זעט דער מענטש, יא? ניין, איז דאס א אמת'ע זאך, יא? אלא מאי, וואס וואס איז דער אמת'ע זאך? דער מענטש ווי ער שפיגלט זיך אפ אין די שפיגל. נו, איז עפעס, אבער איז דא עפעס א, ס'הייסט עס איז דא א א הארה פון דער מענטש וואס וואס איז דא אין די שפיגל יעצט. דאס איז דער מענטש, דער גדר פון די הארה קען מען נישט מפריד זיין מיט דעם מענטש, ס'איז נישט די פשט מען קען אים מייחס זיין צו א צווייטע זאך, יא. אבער וואס איז עס יא? ס'איז נישט קיין דמיון. ווי די שפיגל האט דער מענטש יעצט. ווי די שפיגל האט דער מענטש, אבער. דאס האט נישט מיט, דאס איז נישט נוגע לענייננו, לענייננו איז די שאלה וואס איז די גדר פון יענע זאך, פון יענע הארה וואס מען זעט דארט, וואס איז די גדר פון יענע זאך? דאס איז נישט א צווייטע זאך פון די מענטש. פארוואס? והא ראיה ווען די מענטש וועט אוועק גיין וועט עס זיך אוועק גיין, נישט מצד דעם וואס איז עפעס א פלפול פארוואס ס'איז אזוי, ווייל לכתחילה איז דאס נאר געווען וואס די מענטש זעט זיך אין די שפיגל, יא? לאידך גיסא, צו דער מענטש זעט זיך אין א צווייטע זאך, צו דער מענטש ווי ער איז נישט אין זיך. לענינינו איז דאס די זעלבע זאך, דאס הייסט אוודאי קען מען מאכן חילוק, אסאך חילוקים, אין אור און נפש איז אויכעט חילוקים, איז דא אסאך חילוקים, אין חסידות איז דא אסאך מאמרים וועגן די חילוקים פון די אופן התפשטות הנפש אופן התפשטות פון שמש, און מסתמא אין דעם משל פון שפיגל איז אן אנדערע אופן פון התפשטות, מען דארף קלערן גענוי די אלע פרטים, לענינינו. אין ביידע משלים קומט דאך אויס אבער איין ענין, אז ס'איז נישט די טייטש אז ס'איז דא א צווייטער זאך אויסער דער מקור, נישט די פשט ס'איז געווארן א נייע זאך וואס איז נאר תלוי אין די מקור, ס'איז די מקור אליין וואס איז מתפשט, אבער ס'איז די מקור אליין ווי ער איז מתפשט, ווי ער איז בפירוש ארויס פון זיך, ווי ס'ער גיט א ארט פון פאר נישט זיך, ווי ער איז איז שוין אין, ער איז דא אבער נישט אין זיך יעצט, ער איז געגאנגען ארויס פון זיך. דאס איז אין ביידע עניינים איז דער נקודה איז דא אין ביידע עניינים אז ס'איז אים און נישט אין זיך. וואס? אויב אין עוד מלבדו מיינט אז ס'איז נאר דא דער אייבערשטער, אויב מ'וועט זאגן אזא זאך מיינט עס אז ס'איז כאילו דא א ארט חוץ פון אלוקות כביכול, ס'איז דא א זאך וואס איז וואס וואס מ'קען מפריד זיין פון אלוקות. וואס? יא, אבער התפשטות אליין מיינט א ענין פון פירוד. התפשטות מיינט פירוד. התפשטות מיינט אז ס'איז דא א זאך וואס איז, אז ס'איז דא א ארט חוץ ממנו. דער גדר פון התפשטות מיינט אז מ'זאגט אז ס'איז דא עפעס נישט דא. דער גדר פון התפשטות אליין זאגט אז ס'איז דא עפעס נישט דא. מ'רעדט נישט, דארף נישט זיין אין מקום גשמי, ווייל מ'רעדט דאך, מ'רעדט, מ'רעדט אין גדר הדברים. וואס מיינט עס התפשטות? התפשטות מיינט אז ס'איז יעצט דא נישט אלץ ער. ס'איז דא א ענין זולתו. איז דערפאר איז ער מתפשט. ווי ער גיט זיך ארויס. ער גיט זיך ארויס, יא, ער גיט ארויס פון זיך. ווי ער גיט זיך ארויס פון זיך. יא. ס'איז אויכעט א דרגה פון ביטול. ס'איז אויך א גרויסע דרגה פון ביטול. אז א מענטש, אז ס'וועט זיך דערהערן ביי אונז מיט אן אמת, דער ערשטע דרגה פון ביטול וועט אויכעט זיין א גרויסע זאך, יא. אבער, אבער ס'איז נישט, אבער על אמיתית הענין איז דאס נישט תכלית פון אחדות השם. איז, יא, איז דערנאך איז דא נאכמער. דערנאך איז דא דער משל פון אור וואס איז אין שמש. וואס אור וואס איז דא אין שמש, אור אין שמש, דאס איז שוין ווי א זאך איז א פרט אין אים, דאס הייסט נישט א זאך וואס איז מחוץ ממנו, אזוי ווי די משלים וואס מען גיט, עס איז דא אסאך משלים אויף דעם, נישט אריינגיין אין א גרויסע אריכות, אבער אזוי ווי למשל שכל און מידות, כ'מיין אז ס'איז דא מידות הכלולים בשכל, ס'איז דא שכל אליין, לאמיר זאגן א מענטש איז מתבונן אין גדולת השם, דערנאך איז דא די מידה וואס ער האט ליב דער אייבערשטער, ווייל דער אייבערשטער איז גוט האט ער אים ליב, דער אייבערשטער איז אזוי גרויס וויל ער ציט צו זיך צו אלוקות. ס'איז דא אבער מידות הכלולים בשכל, דאס הייסט מען זאגט למשל די מסקנא שכלית, בשעת א מענטש איז מתבונן ווי גרויס דער אייבערשטער איז, איהו ממלא כל עלמין, איהו סובב כל עלמין, כולא קמיה כלא חשיב, דאס איז אלץ השכלות. דערנאך איז דא וואס ער קומט צו א מסקנא, ער זאגט אויב דער אייבערשטער איז אזוי גרויס, איז קרבת אלוקים לי טוב. ס'וואלט געווען גוט פאר מיר צו ווערן נאנט צו דער אייבערשטער. יעצט, דער קרבת אלקים לי טוב איז שכל, דאס איז נישט מידות, דאס איז שכל. מען רעדט נישט וועגן הרגשה בלב, מען רעדט וועגן א ענין א שכל'דיגע מסקנא, א מסקנא, שכלית. אבער, ס'איז א ענין פון מידות. פארוואס איז א ענין פון מידות? וואס? יא, לי טוב. וואס? אפילו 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 טוב איז אויכעט מיינט לי, וואס מיינט עס טוב? טוב מיינט אויכעט אז ס'איז אז ס'איז א גוטע זאך צו ווערן נאנט צו דעם, יא? איז איז דא אין דעם אמת איז אמת איז ביסט גערעכט, איז דא אין דעם פארשידענע דרגות און אמאל רופט מען דאס נישט אן בשם מידות שבשכל, ס'איז נישט רוב מאל ס'רופט עס אן פיל נידריגער ווי מידות שבשכל, כ'וויל נישט אריינגיין אין דעם יעצט אבער ס'איז נישט אט נישט דאס איז דער ענין דער נושא יעצט, אבער נאר רעדן בכללות, דאס הייסט בכלל בכלל איז דאס א ענין פון שכל. אבער ס'איז מידות שבשכל. וואס איז מידות שבשכל? ווייל די גדר פון שכל איז וואס וואס מ'זוכט דער אמת, נישט וואס מ'טראכט וועגן זיך. שכל מיינט אז מ'טראכט דער ענין כמו שהוא. אז בשעת וואס מ'רעדט דער עצם חשבונות, די גדולת השם וואס ברענגט ארויס גדולת השם, דאס איז שכל. בשעת וואס מ'רעדט שוין וועגן זיך, איז דאס שוין א ענין אז מ'גייט אריין כאילו אין די וועלט פון מידות, דאס איז שוין מ'רעדט שוין וועגן זיך, וועגן וואס וואס דיין יחס איז צו אלוקות. אבער דער מידות שבשכל איז אינגאנצן שכל. ס'איז נישט דער טייטש אז מ'איז ארויסגעגאנגען פון די וועלט פון שכל. ס'איז א מידה הכלולה בשכל. ס'איז ווייטער שכל אינגאנצן. ס'איז נישט די טייטש אז מ'דארף, דער זאך ווערט נרגש נאר אין מח, נישט אין לב. דער מסקנא איז דא אין מח, יא, נישט אין לב. איז דער טייטש איז, דאס איז א שכל'דיגע זאך אינגאנצן. ווי שכל טראגט א זאך פון מידות. נישט ארויס פון די וועלט פון שכל. ס'איז ווייטער נאר דער שכל. אור המתפשט מחוץ לשמש איז מען שוין ארויס פון שמש, ווי שמש גייט ארויס פון זיך, דא איז דאס ווייטער שכל, דאס איז נישט, מען גייט נישט ארויס פון די וועלט פון שכל. אדער די אנדערע משל וואס מען גיט, די אנדערע משל איז אין א מער מדויק'דיגע משל, אבער דאס איז שווערער פארשטיין, עס איז דא דער משל וואס מען גיט, עס שטייט אין לקוטי שיחות על דרך זה, אבער עס איז אזוי ווי עס איז דא צוויי מענטשען דינגען זיך, קומען צו א רב פאר דין תורה, שתים יחזור בטלית, זה אומר אני מצאתיה, זה אומר אני מצאתיה, איז וואס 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 וויל זיי ווילן זיי ווילן די טלית, זיי ווילן די טלית פשוט, יא, איז די רב פסק'עט, די רב זאגט, כ'ווייס, עס איז יחלוקו לאמיר זאגן אויב עס איז געווען אזא פאל, אדער אין אן אנדערע פאל וועט ער זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה, ווי נאר ווי. ביי די רב, ביידע רעדן וועגן די טלית, אדער ביידע רעדן וועגן די שער, סיי די בעלי דינים און סיי די רב, אבער די בעלי דינים ווען זיי רעדן וועגן די שער, רעדן זיי וועגן די שער, ווען די רב רעדט וועגן די שער, אים איז נוגע די שער בכלל? אים איז נוגע וואס די פסק זאגט וועגן די שער, דאס הייסט ביי אים איז די שער גופא א פרט אין דער עולם הפסק, אין דער עולם אין דער ענין פון תורה. אין דעם משל איז עס נישט א ענין פון אליבא דאמת, דאס הייסט עס איז אלץ ווי מען קוקט, די שער בייט זיך נישט, עס איז איין שער, עס איז די זעלבע שער, ווען די רב רעדט וועגן דער שער און די אנדערע רעדן וועגן די זעלבע שער, עס בייט נישט די גדר פון די שער, אבער אין דער אין די על כל פנים ס'איז א משל אויף די פון די הסתכלות, לו יצוייר ס'וואלט געווען אזוי באמת, און וואלט לו יצוייר די שער וואלט געווען באמת ווי ס'איז מצד די קוק פון די רב, וואס וואלט געווען די שער? וואלט געווען א שער? וואלט געווען ווייטער אז דא פסקי דינים פון תורה, ס'איז מצד פסקי דינים פון תורה דארף איז דא אויכעט א שער. דאס איז נישט מ'גייט נישט ארויס פון די וועלט פון די פסק, מ'גייט נישט ארויס פון די וועלט, מ'גייט נישט פון ארויס פון יענע וועלט, ס'איז א זאך, ס'איז דא א שער, אבער וואס איז די גדר פון די שער אז ס'איז ווייטער אמת, ס'איז ווייטער דא די פסק, ס'איז ווייטער דא די הלכות, יא? על דרך שכל, א מידות הכלול בשכל, ס'איז מידות, אבער ס'איז ווי, ס'איז נישט, מ'גייט נישט ארויס פון די וועלט פון שכל. איז דא זאגט מען אז וואס דער וועלט איז בטל צו די דבר הוויה נישט נאר ווי אור המתפשט מחוץ לשמש, נישט נאר ווי זריקת אבן, נישט נאר ווי ווי א ווי ווי א זאך וואס דארף זיך באשאפן ווערן בכל רגע ורגע וואס צוליב דעם איז ער איז זיין גאנצע חיות אלוקות, ס'איז מער ווי דעם, נישט נאר ווי א שפיגל, ס'איז מער ווי דעם, ס'איז ווי אור הכלול בתוך השמש, ס'איז נישטא אויסער די שמש, ס'איז נישטא אויסער די מקור איז דא גארנישט. נישט אריינגיין אין דעם אין די וואס איז די הכרח אויף דעם, איך מיין וואס וואס ווער זאגט אז ס'איז טאקע אזוי, די ערשטע זאך איז דא א הכרח, דאס אז די וועלט דארף זיך ווערן מתהווה בכל רגע ורגע איז דבר מחודש, מוז מען זאגן אז די גאנצע זאך איז די חיות אלוקי, איז דא וואס איז די הכרח אויף דעם, איז איך וויל נישט אריינגיין אין פשט אין תניא זאג איך נישט דא, ווייל מ'לערנט נישט תניא יעצט, איז דאס דארט דארף מען פארשטיין וואס ווי, אבער די הכרח מצד עצם הענין קען מען זאגן איז דא א פשוט'ע הכרח, נישט דאס איז די פשט אין תניא, אבער דער די עצם עצם הענין איז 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 פשוט, ווייל בכלל ווען מ'רעדט למשל אור און שמש איז דא א שמש איז דא כל העולם, ס'איז נישט דא א ארט וואס איז מחוץ ממנו, איז ממילא דער שאלה ווען עס איז דא אים און ס'איז דא ווי ער איז מתפשט אין א ארט מחוץ ממנו, די ארט דאס וואס איז דא א דבר חוץ ממנו איז שוין דא, אזוי ווי ביי א שפיגל, ס'איז שוין דא א שפיגל, ס'איז דא דער מענטש איז שוין דא א שפיגל, איז זיין התפשטות אין א צווייטער ארט, זיין התפשטות אין דער שפיגל. מ'רעדט דא, דא רעדט מען אז דער דער זאך גופא ווערט באשאפן דורך דער דבר הוויה, דער גאנצער מציאות פון א זולת דא ווערט באשאפן דורך דער דבר הוויה, איז איז וואס ווילסטו רעדן? א ארט מחוץ ממנו? דער דבר שחוץ ממנו גופא איז א מחודש פון די דבר הוויה. איז וואס איז זיין גדר? זיין גדר איז ווייטער דבר הוויה. איז קען מען נישט רעדן וועגן א זאך וואס איז געגאנגען מחוץ פון די דבר הוויה. דער גאנצער, עס איז נאר דא דער דבר הוויה לכתחילה. איז אויב אזוי איז דער גדר ביטול פון וועלט לגבי דבר הוויה, איז ס'איז דא א וועלט, ס'איז באשאפן געווארן א וועלט, אבער די וועלט איז בטל במציאות, ס'איז גארנישט, ס'איז נישטא, ס'איז נישט אז ס'איז דא יעצט אויסער די דבר הוויה עפעס, ס'איז ווייטער נאר דא די דבר הוויה. דאס איז דער דער ביטול פון עולם. ס'איז דאס איז דער איז דער ביטול, זאגט ער אז ס'איז דאס איז דאס איז. בעצם איז עס נישט קיין ביטול, ס'איז בכלל נישט עקזיסטירט. ס'איז נישט אז ס'איז א דמיון, ס'איז נישט אז ס'איז א דמיון אז ס'איז נישט עקזיסטירט. נישט אז ס'איז א דמיון, אבער ס'איז נישט פשט ס'איז א, יעדעס מאל ווען דו זאגסט ביטול איז פשט שוין אז. נישט ווי ביטול בשישים, נישט ווי ביטול בשישים, יא. וואס? נישט קיין מציאות, יא, ער נישט קיין מציאות פאר זיך. ס'הייסט וואס ער האט יא איז אלוקות, און וואס ער האט, און דאס וואס איז דא א ישות דאס איז טאקע נישט, דאס איז שקר טאקע, אבער ס'איז, ס'הייסט אבער ס'איז באשאפן געווארן א וועלט, אבער די וועלט דאס איז די יש פון די וועלט איז יא אלוקות, די תוכן פון אמיתי פון וועלט איז אלוקות מיינט ער. די ישות איז טאקע שקר, דאס איז, דאס איז שוין א, מ'דארף, עס איז א דקות'דיגע ענין, אבער מ'וויל נישט זאגן אז די וועלט איז א דמיון, אבער ס'איז בפירוש באשאפן געווארן א וועלט, וואס? יא, יא, ס'איז וועלט איז, אקעי, איך רעד נישט יעצט וועגן דער ישות פון וועלט וואס איז באמת אויכעט נישט קיין דמיון, דאס איז א אסאך טיפער, דאס איז שוין דארף לערנען, דאס איז דער רבי'ס שיחה שערי חכמה, אבער איך גיי נישט אריין אין דעם, דאס איז נישט, דאס איז נאך א סוגיא, מיר רעדן אבער פשטות יעצט, די וועלט איז נישט קיין דמיון, אבער ס'איז באשאפן געווארן א וועלט, אבער די וועלט איז זיכער נישט מיוחד נאר בטל, און דאס מיינט אז דער יע פון דער וועלט, וואס נאר ס'איז דא יע אין וועלט, דער עניינים אמיתיים פון וועלט, דאס איז נאר אלוקות, און וואס איז נישט דא, וואס די יע, דאס וואס וועלט קוקט זיך אויס נפרד פון דער אייבערשטער, דער חלק איז טאקע שקר, איז טאקע יא דמיון. נישט, איך זאג נישט אליבא דאמת איז נישט קיין, אבער דער חלק איז טאקע נישט, איז טאקע בטל, איז טאקע נישט פאראן. אקעי, על כל פנים איז וואס איז דאס וויל ער זאגן דא אז אז דאס איז די גדר פון וועלט אז עס הייסט נישט דאס איז די גדר פון דאס איז די ענין פון אחדות השם על פי בעל שם טוב אז נישט נאר אז עס איז דא מצד אלוקות איז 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 קוקט ער אויף די וועלט כאין ואפס דער וועלט אליין וואס איז ער ער איז בטל במציאות ער איז גארנישט יא. מיר זאגן נאר איין זאך פאר וואס מ'גייט ווייטער דער לשון דא אין די מאמר איז געווען אנחנו בטלים במציאות בבחינת אפס ממש לשון איז בבחינת אפס. זאגט ער מדייק די לשון איז אפס, איז דא א המשך צדיק ד' פון פריערדיגע רבי, דאס איז געדרוקט אין ספר המאמרים תשי"א פון די פריערדיגע רבי, עס איז ווייל די רבי האט ממשיך געווען צו ארויס געבן מאמרים פון די פריערדיגע רבי פון נאך די הסתלקות, איז דא די קונטרסים וואס ער האט ארויס געגעבן אין תשי"א, דאס איז מאמרים פון צדיק ד'. אגב, די רבי האט אמאל געזאגט איינער אין יחידות אז דאס איז די שענסטע המשך פון די שווער פון די רבי פון די פריערדיגע רבי, איז דארטען איז דא אריכות וועגן די חילוק פון אין און אפס, זאגט ער ס'איז דא א ביטול וואס הייסט אין, א ביטול וואס הייסט אפס, כ'מיין ס'ווערט דערמאנט אין אנדערע ערטער כ'זוך זיכער, אבער דארטן איז דא א גרעסערע אריכות וועגן דעם, און ער זאגט דארטן אז דער חילוק פון אין ואפס איז על דרך די חילוק פון פרק ב' אין שער היחוד והאמונה און פרק ג' אין שער היחוד והאמונה, דאס הייסט על דרך די חילוק פון אור המתפשט מחוץ לשמש, וואס איז אויכעט אין, ער איז נישט קיין זאך פאר זיך, ער איז אין, אבער אין מיינט א זאך וואס איז אין. אפס מיינט ער איז נישט פאראן, עס איז אפס, עס איז נישטא, עס איז נישטא באמת א זאך דא. עס איז נאר דא די מקור, דאס איז אור אז דורך אור בח וואס איז כלול בשמש, אדורך די ביטול פון פרק ג' שער היחוד והאמונה. איז דא דערמאנט ער נאר דער ענין פון חלק ער גייט גלייך צו די ווארט פון חלק פרק ג', איז ער מדייק, זאגט ער אז עס איז בבחינת אפס ממש, כזיו השמש, כזיו השמש כשהוא בחוץ בגוף כדור השמש, יא. אקעי. והרי זה, ונמצא שאין עוד שום מציאות כלל זולת מציאות יתברך. והרי זה היחוד הגמור, און דאס איז דער אמת'ער יחוד, כמאמר אתה עד שלא נברא העולם ומשנברא בשווה ממש, ס'איז אז גארנישט האט זיך נישט געביטען פון ווי ס'איז געווען פאר בריאת העולם וואס שלאחרי בריאת העולם, ורצונו לומר שכמו קודם שנברא העולם לא היה שום מציאות זולתו, אזוי ווי ס'פארשטייט זיך בפשטות אז פארדעם וואס ס'איז זיך באשאפן געווארן א וועלט איז אויסער די אייבערשטער איז גארנישט געווען, ס'איז נאר געווען דער אייבערשטער, מציאות פון אייבערשטער, פון אלקות, איז כך גם עכשיו באמת בכ' הדמיון. איז איז על דרך זה איז אויכעט איצטער אויכעט, אבער איצטער איז עס בכ' הדמיון, דאס הייסט לפי שגם שנמצא העולם לא היה אינו יש אינו יש באמת כמו שנראה בעיני בשר שאין רואים האמת. דאס הייסט, עס איז בכ' הדמיון מיינט ער צו זאגען נישט אז ס'איז זיך אין דער ענין פון דעם וואס ער איז געבליבען איינציג איז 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 דאס איז דאס איז געבליבען פונקט די זעלבע. מ'קען נישט זאגען אתה קודם שנברא העולם אתה לאחר שנברא העולם אז גארנישט האט זיך נישט געביטען בכלל, נברא העולם. נברא העולם איז דאך א אמת'ע זאך. יא, אזוי ווי די אלע ווייסט די אריכות אין רבי מהרש"ם'ס מאמרים, איז דא דער לשון תורה אור איז אז דער עולם איז שקר גמור און זה יתנו און כי תשא. דער רבי מהר"ש אין אסאך ערטער, אמת ס'איז שוין דא אין אור התורה אין אסאך פאר אבער דער רבי מהר"ש איז דאס א גרויסע נושא אסאך מאל, ער ברענגט די לשון פון תורה אור זאגט אז דאס וואס שטייט אז ס'איז שקר גמור מיינט נישט צו זאגן אז דער אז דער דאס וואס איז נברא העולם איז א שקר גמור, שטייט דאך בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, ס'איז יא באשאפן, דאס דאס וואס מיר זעען די וועלט אלס א מציאות, אלס א יש, אלס א זאך וואס איז נפרד פון אלוקות, דאס איז שקר גמור. איז ממילא איז דאס בכ' הדמיון. ס'הייסט מ'קען נישט זאגן אז גארנישט האט זיך נישט געביטען פון דעם פון ביי ששת ימי בראשית. ס'איז נישט פשט גארנישט, אויב ס'וואלט געווען א דמיון וואלט מען געקענט זאגן גארנישט האט זיך געווען אזוי ווי ס'איז געווען פריער, דאס איז דאס איז די זעלבע זאך איצטער. ס'איז נישט די זעלבע זאך, אבער לגבי דעם אז אין עוד מלבדו אז ער איז געבליבען דער איינציגער, לגבי דעם איז דאס טאקע די זעלבע, גארנישט האט זיך נישט געביטן אין דעם, עס איז אפס, די ביטול פון די וועלט איז אפס ממש. אלא שהם אין ואפס אליין כזיו השמש כשהוא בכדור כו'. והרי זה דמיון, און דאס איז פונקט ווי דאס איז על דרך לכמו קודם שנברא העולם שאז לא היה אפילו מציאות זה כלל. דאס קודם שנברא העולם איז נישט געווען אפילו א מציאות הבטלה לאלוקות, מילא איז עס נאר א דמיון, נאר בדומה צו וואס איז געווען פריער, אבער לגבי אלא לה ממש ועכשיו הוא כלא, איצטער איז עס כלא, כלא, ס'איז וואס הייסט כלא? לגבי דעם אז ס'איז אז ס'איז נאר, אז ס'איז נישט די פשט ס'איז נישט געווארן א וועלט, א וועלט, אבער די וועלט זיין גדר איז אז ער איז לה. ועיין מה שכתוב מצוה אמונה פרק ח'. אקעי. הנה. מצוה זו ניתנה לישראל לפי שהם חלק הוי'. ואור האחדות מאיר עליהם. דאס איז די נקודה וועט מען רעדן אם ירצה השם נעקסטע שיעור מער באריכות די חילוק פון אז נאר מצד אידן איז דא טאקע דער קען מען האבן דער אמונה באמת אז אין ביטול וואס ולכן צריך להיות בבחינת אין ואפס כמותו כמותו בעולם ולא לומר אני אלא לעשות מאני אין דערפאר דארף א מענטש זיין ביי זיך גארנישט דארף זיין ביי זיך כמותו בעולם ער דארף זיין ביי זיך אז כאילו אז ער איז גארנישט. ער דארף זאגען, ער דארף מאכען פון דער אני אין, אני און אין איז די זעלבע אותיות. דאס הייסט דער פנים, א מענטש דארף מגלה זיין ביי דער אני אז ער איז באמת אין, אז ער איז גארנישט. ער איז נישט, נישט א זאך. עס איז ניטא קיין איך, זאגט עס אין אידיש, ניטא קיין איך. שכתוב יעקב קטנתי, אז יעקב האט געזאגט קטנתי, ואומר לא ברובכם מכל העמים, כדפירש רשי. רשי טייטשט דארטן לא ברובכם העמים, ער ברענגט עפעס בשם אגדה, איך געדענק נישט יעצט די לשון, אפשר געדענקט ער, ער ברענגט בשם מדרש אגדה, וואס? וואס? יא, שממעטים את עצמם, ס'איז נישט נאר, ס'איז, ער טייטשט אז לא ברובכם מיינט אז ס'איז א שבח, אז ס'איז מצד דעם וואס וואס אידן זענען ביי זיך גארנישט, אז מ'האט ביי זיך דער ענין, איז על פי חסידות מיינט עס, מצד דעם וואס ביי אידן קען זיין טאקע, קען זיך אפלעגן דער אמיתית הענין אז מיר זענען טאקע א אפס, נישט נאר במעט בעצמו אז מיר זענען בהכנעה, מיר זענען אזוי ווי, ס'מיינט ביי אידן איז דא אן אנדער, דער זאך, ס'איז אויב מ'לערנט ווי ס'איז בפשטות, איז נישט די טייטש אז ס'איז דא א אמת'ע חילוק פון אידן און גוים. בפועל ממש זענען אידן פיינע מענטשן וואס וויסן וואס זענען בהכנעה זענען ממעטים את עצמם. לויט ווי מ'לערנט על פי חסידות, מ'גייט לערנען שפעטער מער, איז דאס א גדר ביי אידן אז ביי אידן קען זיין באמת דער ביטול פון אז מ'איז טאקע אפס און ביי גוים קען נישט זיין דער ביטול איז דאס א חילוק אין מהות. דער אייבערשטער זאגט לא מרובכם מכל העמים, ער וויל ארויסברענגען וואס איז די חילוק פון א איד און א גוי, זאגט ער, א איד איז אן אנדערע מציאות, ביי א איד קען זיך אפלעגן דער אמת אז ער איז ממעט את עצמו, אז ער איז גארנישט. און ער זאגט, וזהו התולדה היוצא ממצוה זו. דאס הייסט, מצוה זו שבאמנת היחוד שאין עוד מלבדו כנ"ל, אם כן צריך להיות האדם אין כמות שהוא באמת. ס'איז וויבאלד, וואס איז דער, ס'איז א תולדה, ס'איז וואס איז דער אמת, וואס איז די מצוה פון אחדות השם, דאס איז א אמונה'דיגע זאך, ענין אמונות ודעות. אבער וואס איז, וואס מיינט עס אין עבודה? ס'קען זיין א מענטש איז שלם אין אמונה אין י"ג עיקרים, האט נישט קיין פגם אין וואס ער גלויבט, אבער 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 ווי ער פירט זיך אין זיין אייגענע מציאות האט עס גארנישט, דער אמת איז, מ'וועט נישט זאגן אז ער איז א אפיקורס חס ושלום, אבער א מענטש איז האט, אז ער גלויבט אין אלע עניינים אין שכל און דאס איז וואס ער גלויבט, אז מ'וועט פרעגן וואס גלויבסטו? ער מיינט מיט דער אמת אז ער גלויבט אין די אלע עניינים וואס שטייט אין י"ג עיקרים איז ער בסדר, דאס איז מצד מצד דיני מומר און מצד דיני אפיקורס איז ער א איד א כשר'ע איד, אבער פארשטייט זיך אז על פי חסידות עס מיינט אסאך מער ווי דעם, ס'איז א ענין עבודה, ס'איז נישט נאר גענוג אז מען זאל גלויבן אין דעם, ס'דארף זיין די תולדה היוצא ממצוה זו, וואס איז די תולדה היוצא ממצוה זו? אויב דער אמת איז אז דער אייבערשטער איז טאקע אז ס'נישטא קיין מציאות אויסער דער אייבערשטער, איז גייט זיך פירן ווי א גאנצע מציאות, גייט זיך מאכן פאר א גרויסע מענטש, איז די עניינים הפשוטים פון זאגן קטנתי, יעקב האט געזאגט קטנתי מכל החסדים ומכל האמת, ער איז קליין ביי זיך, קליין ביי זיך, עס קען זיין א מענטש וואס איז קליין ביי זיך אפילו אן דער הבנה, אבער דא רעדט וועגן א מענטש וואס איז קליין ביי זיך מצד התולדה פון דער אמונה, ס'איז אויב דער אמת איז אז ס'איז דא גארנישט אויסער דער אייבערשטער, ווי פאסט זיך זאל זיך מאכן פאר א גרויסע מענטש, לויפסט צו די מזרח, ווי פאסט עס אזא זאך? ביסט דער אמת איז אז ס'איז נישטא אויסער דער אייבערשטער גארנישט, און דו לויפסט, וואס? אויכעט ביחס צו אן אנדערע מענטש, דאס איז, וואס? זאגסט ווייל ער איז, ווייל ער איז אויכעט, איז ער איז אויכעט גארנישט, אויכעט א גארנישט, יא? דערמאנסט מיר, ס'איז דא, כ'האב אמאל געזען פון ר' א בריוו פון ר' כאטשע פייגין, ער זאגט דארטן אז ס'איז דא א כלל אז זה לעומת זה עשה אלקים, יעדע זאך וואס איז דא אין קדושה איז דא, יעדע זאך וואס איז דא אין קליפה איז אויכעט דא אין קדושה. פרעגט ער וואס איז די, וואס איז כפירה? כפירה, ווי קען מען זאגן אז ס'איז דא כפירה אין קדושה? דא כפירה, וואס הייסט כפירה איז דאך מ'קען זאגן א, מ'קען לערנען פון א גנב הצנע לכת, אבער ווי קען מען לערנען פון כפירה? כפירה איז דאך תכלית די היפך פון די גאנצע יסוד פון אידישקייט. זאגט ער אז ס'איז דא א ענין פון בטחון, א מענטש דארף גלויבן דער אייבערשטער, דארף זאגן עס וועט זיין גוט, פארלאזט אויף די אייבערשטער. ווען ס'קומט צו א צווייטער מענטש, טארסט נישט, דארף זיין א כופר, טארסט נישט האבן בטחון, טארסט נישט זאגן אז עס וועט זיין גוט פאר אים, דארפסט דארפסט דאך משתדל זיין פאר אים, דארפסט מאכן מאכן זיכער אז ער האט געלט, פארשטייסט? דאס איז נישט די מעשה איז אזוי, אז די מעשה אזוי, אז דאס וואס ער וועט זאגן אז ביי א צווייטער איז גארנישט, ס'קען זיין, אויב ס'איז טאקע, אויב ביי אים איז ער גארנישט טאקע, אויב ער זוכט נישט זיך מתנשא זיין איבער יענער, איז אפשר אז ער קוקט אויף יענער אז ער גארנישט איז טאקע קומט עס מצד האמת, אבער אויב א מענטש זוכט זיך מתנשא זיין איבער אן אנדערע מענטש, דאס מיינט ווייל ער קוקט, וואס מיינט עס? אז אז עס דערהערט זיך נישט ביי אים אז די וועלט איז גארנישט, יא? אויב אלע. אז ער איז גארנישט און יענער איז יא, גייט ער אויך נישט אזא. וואס? איך פארשטיי, אבער. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. נישט די פשט אז ער איז גארנישט און יענער איז נישט. ער קען נאר טון ביי זיך, א מענטש קען נישט קאנטראלירן יענעם. די שאלה איז צו דו פילסט זיך פאר א גארנישט צו נישט. אויב דו פילסט זיך פאר א גארנישט וואלסטו זיכער נישט מתנשא זיין איבער אן אנדערער. פארשטייסט? וועסט נישט מאכן גרעסער ווי אים. וואס איז פשט דו מאכסט זיך גרעסער ווי אים? ביסט דאך אלץ גארנישט, אלץ אלוקות, ווי קענסטו מאכן גרעסער ווי אים? דאס איז די ווארט. מתנשא זיין איבער א צווייטער, דאס קומט פון ישות, דאס קומט פון דעם וואס הערט זיך נישט צוריק. יעצט וועסטו פרעגן א שאלה, אויב ער איז מתנשא אויף מיר, איז דאס אויכעט א סתירה, דאס קומט פון א סתירה צו די אמונה. גוט, איז דארפסטו משפיע זיין אויף אים, עס זאל דערהערן ביי אים די אמת. אבער וואס האט, לגבי דער מענטש, דווקא די אבן הבוחן, צו ביי אים לייגט זיך דער ענין פון אין עוד מלבדו צו נישט, איז אין דעם אויב ער איז מתנשא איבער אן אנדערע מענטש, אויב ער איז מתנשא, וואס? אוודאי, אוודאי. אין הכי נמי, אין הכי נמי, אין הכי נמי, אין הכי נמי, אבער נאר וואס דען אז די גרעסטער, די גרעסטער דירעקטער כאילו תולדה פון ישות איז בדרך כלל אין ענינים פון בין אדם לחבירו, די התנשאות, א מענטש מאכט זיך גרויס, דאס איז דער גרעסטע expression, די גרעסטע ביטוי פון דער היפך ענין פון אחדות השם, זיך גרויס מאכן אז איך בין גרעסער, ס'איז דא עפעס א, דער סם ההיפך ממש, איז דער אמת איז אלץ בטל ממש, נישט קיין מציאות בכלל, מ'קען נישט טראכטן פון א גרעסערע היפך פון זיך מאכן גרויס. דאס איז דערפאר, דאס איז די תולדה זאגט ער פון דער מצוה איז, א מענטש דארף זיין ביי זיך ממש אויף אין ואפס, דארף ער זיך נישט זען בכלל פאר א מציאות. נאר מסיים זיין, דאס איז די ווארט, אין תניא זאגט ער אויכעט, ער זאגט און ער ברענגט דארטן אז אלץ איז עליונים ותחתונים איז אלץ בטל צו די אייבערשטער, היוציא עצמו מן הכלל, דאס הייסט, אדער ווי ער זאגט דא, א מענטש, א מענטש קען, ס'קען זיך ביי אים אפלעגן אז אלץ איז גארנישט, אבער ער איז פארט יא א יש, יא ער איז עפעס, פאר זיך איז ער פארט יא א יש. איך האב אמאל געהערט ר' שמואל לעוויטין, געווען א גרויסע חסיד, געווען געווען די משפיע אמאל אין סעווען סעווענטי די ערשטע יארן, ער איז געווען, ער פלעגט זאגן אויף זיך אז ער איז א מקבל די רביעי פון די אלטע רבי, ווייל ער האט מקבל כלי רביעי פון די אלטע רבי, ער איז ער איז געווען, ער האט געהערט פון רשב"ץ, ער איז געווען אין ליובאוויטש, איז געווען ביז תרס"ה געווען די משפיע די רשב"ץ. איז אוועק יעמאלט וואס האב איך געהערט פון רשב"ץ, רשב"ץ איז מקבל געווען פון ר' מיכל אפאצקער וואס איז געווען א תלמיד ביי די אלטע רבי, איז ער כלי רביעי פון די אלטע רבי, זאגט ער אז ער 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 פלעגט זאגן אזוי אז ס'איז דא דריי דרגות, ס'איז דא א מענטש וואס ביי אים לייגט זיך אפ אז אלץ איז גארנישט, אבער ער איז נאך אלץ א יש, ער איז יא א מציאות. דערנאך זאגט ער עס איז דא נאך א דרגה העכער, ס'איז דא א מענטש וואס ביי אים איז טאקע אלץ איז גארנישט, אפילו זיכער איז אויכעט גארנישט, אבער געלט איז יא א מציאות. דארף זיין, דארף זיין אויכעט, דארף אויכעט די געלט אויך נישט זיין קיין מציאות.